Muaj zoo tswv thiaj li muaj zoo tsiaj, muaj zoo niam zoo txiv tub ki thiaj tsim txiaj, muaj zoo tswv tsiaj txhu thiaj mloog lus, muaj zoo niam zoo txiv tub ki thiaj coj tus, muaj zoo tswv tsiaj txhu thiaj tsis txhoj puab, muaj zoo niam txiv tub ki thiaj tsheej cuab, muaj lub ntuj kav thiaj li muaj hiav txwv dub, muaj niam muaj txiv thiaj li muaj txoj kev hlub, muaj lub ntuj thiaj li muaj daim av, muaj niam hlub thiaj li tau noj tau hnav, muaj lub ntuj thiaj li muaj lub hnub lub hli, muaj txiv hlub thiaj li nyob luag ntxhi. Xav noj nqaij yuav tau tu tsiaj, xav nplua nuj yuav tau txuag nyiaj, xav txawj ntse yuav tsum tau kawm, xav muaj neej yuav tsum tau nrhiav txij nkawm, xav kom luag hlub yuav tau xub hlub luag, xav kom luag nyiam yuav tau xyaum nquag. Niam ua siab ncaj txiv hlub niam tshaj, niam ua siab zoo txiv npab rau niam ncoo, niam ua siab dawb txiv txaus siab txhawb, niam ua siab loj txiv ua niam tus thawj coj, niam ua siab ntev txiv ua tau niam qhev, niam ua siab nkeeg txiv yeej hlub niam tiag. Txiv tsev coj zoo niam tsev yeej nyoo, txiv tsev tsim txiaj niam tsev yeej thiaj, txiv tsev coj ncaj niam tsev yeej paub npaj, txiv tsev coj tus niam tsev yeej mloog lus, txiv tsev coj ncaj niam tsev yeej paub npaj, txiv tsev coj dav niam tsev yeej txawj xav. Muaj tub ntxhais thiaj li muaj plees nkauj nraug, muaj kev cai tib neeg thiaj li hais sib haum, muaj tub ntxhais thiaj li muaj kev sib yuav, muaj kev cai zej zog thiaj li nyob sib tuav, muaj tub ntxhais thiaj li muaj kev sib txheeb, muaj kev cai pej xeem thiaj li nyob thaj yeeb. Xav kom tau nom yuav tau sib zog twv, xav kom nplua nuj yuav tau sib zog khwv, xav kom tau nom yuav tau ua siab ncaj, xav kom nplua nuj yuav tau khwv heev tshaj, xav kom tau nom yuav tsum ua neeg nquag, xav kom nplua nuj yuav tsum sib zog txuaj. Mob phem tshaj ces yog mob qhov ncauj, npe phem tshaj ces yog npe poj nrauj, mob phem tshaj ces yog mob hauv qa, npe phem tshaj ces yog npe nkauj fa. Txiv tsev phem yog txiv tsev ua laib, niam tsev phem yog niam tsev ua phaib. Txiv tsev phem yog txiv tsev loj leeb, niam tsev phem yog niam tsev quav yeeb. Txiv tsev phem yog txiv tsev yuav niam yau, niam tsev phem yog niam tsev ncauj ntau. Txiv tsev phem yog txiv tsev coj tsis tus, niam tsev phem yog niam tsev tsis mloog lus. Niam saib txiv rau roj, ces txiv saib niam rau ntsev. Niam ua rau txiv noj, ces txiv ua tau niam qhev. Tsov yuav vam coob yog nyob zoov loj, Hmoob yuav vam coob yog txawj sib coj. Tsov yuav vam coob yog nyob zoov dub, Hmoob yuav vam coob yog txawj sib hlub. Koom siab neej Hmoob yuav zoo tshaj, koom hais neej Hmoob yuav ciaj vaj. Koom siab neej Hmoob yuav zoo dua, koom hais neej Hmoob yuav zoo txhua. Av phem ces qoob thiaj tsis zoo, nom phem ces teb chaws thiaj tsis nto moo. Av phem ces qoob tsis tau kev hlob, nom phem ces pej xeem tsis tau kev nyob. Qoob loo tuag ib phaum vim yog nag xob nag cua, neeg tuag ib phaum vim yog sib ntaus sib tua. Nroj tsuag yuav hlav yog lub ntuj ntsuab xiab, neej Hmoob yuav zoo yog neej Hmoob koom siab. Pej xeem phem yog pej xeem tub sab, thawj coj phem yog thawj coj tsis paub tab. Pej xeem phem yog pej xeem ncauj ntau, thawj coj phem yog thawj coj tsis paub qab hau. Pej xeem phem yog pej xeem tsis tsim txiaj, thawj coj phem yog thawj coj tsis muaj hom phiaj. Kawm tiag ces yeej kawm tau dov tawj, hlub tiag ces yeej tsis muaj kev txhob txhawj. Kawm tiag ces yeej kawm mus tau siab, hlub tiag ces yeej tsis muaj dua tus tshiab. Xav kom tsim txiaj yuav tau nrhiav kev pab, xav kom neej zoo tso kev lom zem tuaj tom qab. Tsiaj phem yog tsiaj tsoo laj kab, neeg phem yog neeg tub sab. Ntuj chim siab ces ntuj tso nag xob nag cua, neeg chim siab ces neeg sawv sib ntaus sib tua. Ntuj chim siab ces ntuj tso cua daj cua dub, neeg chim siab ces neeg sawv sib ntxub. Neeg muaj ntshaw nyiaj ntshaw kub, neeg pluag ntshaw txoj kev hlub. Neeg muaj ntshaw ua nom tshaj, neeg pluag ntshaw kev coj ncaj. Neeg ntse ntshaw ua tus loj, neeg ruam ntshaw muaj tus coj. Neeg ntse hais lus yooj yim, neeg ruam hais lus chawj chim. Neeg ntse hais lus muaj kuab, neeg ruam hais lus tsuab luab. Neeg ntse hais lus zoo, neeg ruam hais lus tsoo. Neeg ntse hais raws laj txheej, neeg ruam hais ntau kom yeej. Neeg ntse hais raws txoj cai, neeg ruam hem kom luag ntshai. Neeg ntse nyiam hais qhov yog, neeg ruam nyiam hais nrog zog. Neeg ywj siab yog neeg yuam kev, neeg ywj siab yog neeg siab dev. Neeg ywj siab yog neeg siv nyiaj, neeg ywj siab yog neeg tsis tsim txiaj. Neeg siab zoo tuag lawm los luag tseem nco, neeg siab phem tuag lawm los luag tseem ntoo. Neeg siab zoo tuag lawm los luag tseem hlub, neeg siab phem tuag lawm los luag tseem ntxub. Kev phem yog xav tau ces nrhiav ib ntsis, kev zoo yog xav tau ces nrhiav tag ib txhis. Kev phem yog xav tau ces ua rau siab nyiam, kev zoo yog xav tau ces nrhiav tag ib tiam. Neeg nquag yeej tsis tos luag hais, neeg tub nkeeg yeej cas thawj dua ntais. Neeg nquag yeej tsis tos luag txib, neeg tub nkeeg yeej ib txwm xav khib. Mloog niam mloog txiv hais ces ua neej kaj siab, tsis mloog